Hola, aquí tenemos el review de la Desert Eagle calibre 50 en color cromado. Viene con un libro de instrucciones, una baqueta de limpieza y nos viene la réplica cromada con un tapón de seguridad, que todas las Tokyo Marui vienen con él. Y como podemos ver, es una réplica bastante grande. Nos viene con marcajes de Industries Military Israel. Como podemos ver en el otro lado, también nos vienen los marcajes. Muy bien, es una réplica que pesa aproximadamente 1 kilo 100 gramos. ¿Vale? Aquí con este pulsador de aquí podemos extraer el cargador. Es un cargador de gas con una capacidad de 28 bolas aproximadamente. ¿Vale? Tenemos el muelle y por aquí introduciríamos el gas por la válvula. ¿Vale? Vamos a proceder a la carga del gas. En estos modelos saldría primero el aire interno y cuando veamos una nébula de gas quiere decir que ya está lleno a tope. Ahora, aquí lo tenemos. ¿Vale? Aquí tenemos el muelle, lo retrocedemos atrás del todo. Y hasta un total de 28 bolas cabrían. Nos viene con un seguro a ambos lados. ¿Vale? La martillaríamos y ya estaría dispuesta para disparar. ¿Vale? Tenemos aquí el seguro, vamos a probarla, a ver cómo funciona. Tiene un retroceso bastante fuerte. Muy bien, vamos a pasarla por el crono. A ver qué potencia nos da. Unos 340, 338. Vamos a acabar de terminarla. Vale, y se quedaría martillada. Y os voy a mostrar también el hop-up, que esta réplica lo trae aquí. Desplazamos esto y aquí lo disponemos. Derecha e izquierda, regulamos la trayectoria de la bola. Aquí, como podemos observar, hay una palanca. La volveríamos a su puesto original. De la Tokyo Marui Desert Eagle. Ahí lo tenemos. La verdad es que funciona bastante bien. Bueno, pues aquí la tenéis. Desert Eagle cromada, calibre 50 de Tokyo Marui.